Hello friends, কি খবৰ সকলোৰে আজি আকৌ অকমান কথা পাতিম বুলি আহিলো এতিয়া আজি উৰুকাৰ কথা অকমান পাতো বিহুৰ কথা পাতো আৰু অকমান কিছুমান কথা এনে আমি ডিসকাস কৰো যোনবিলাক আমি ৰেগুলাৰ কৰোৱে নিউজৰ কথা বা এনে অকমান কিবা এটা টপিকৰ ওপৰত কথা পাতিম বুলি ভাবি আছো লেটস ডু দ্যাট তাৰ লগতে আমি মই আপোনাৰ লগত আৰু এটা কথা পাতিবলৈ শেয়াৰ কৰিব বিচাৰো I actually recently some days back lost my grandmother so please keep her in your prayers হেতৰ আত্মাৰ শান্তিৰ বাবে আপোনালোকে প্ৰাৰ্থনা জনাব ওকে চলো লেটস ষ্টাৰ্ট আজি আমি কথা পাতিম about some cricket newsৰ কথা অলপ পাতিম আমি তাৰ উপৰি আজি অকমান ইন্ডিয়ান নলেজ সিস্টেমৰ কথা যে আমি আগতে পাতিছিলো তাৰ কথা অকমান আকৌ আমি পাতিম বুলি ভাবিছো লেটস সি আৰু কেটামান টপিকৰ ওপৰত কথা পাতিম অকমান জেনজিৰ কথা অকমান পাতিম জেনজি কি হয় কি নহয় হেয়া কথা অকমান পাতিম মানে জেনজিটো আমি জানোৱে সবে কি হয় কিন্তু স্টিল আমি উইল জাস্ট ডিসকাস তাৰ পাছত অলসো আজি মই গুৱাহাটীত দিয়া আছো জালুকবাৰীৰ পৰা গৈ আছো গুৱাহাটীলৈকে জালুকবাৰীতে আছো এতিয়া গৈ আছো এফালে সো উৰুকাত গুৱাহাটী একদম খালি হৈ যায় আপোনালোক সবে জানে গুৱাহাটীৰ বহুত জেনাৰেলি যোনটো ট্ৰাফিক দেখা পোৱা যায় বা যোনটো আপোনাৰ কনজেশন থাকে বা এনি টাইম যোনটো ৰাশ থাকে হেতু মাঘ বিহুৰ সময়তে হাইয়েস্ট মোৰ মতে কমে আৰু বহাগ বিহুটো কমে কিন্তু মাঘ বিহুত মোৰ ফিল হয় ইজ দা হাইয়েস্ট ম্যাক্সিমাম বিকজ এটো হলিডে সিজনো হয় এক্সামসও খতম হয় সো সব ফালৰ পৰা ঠাণ্ডাৰ দিনো হয় সো সব ফালৰ পৰা ইফালে হৈ যায় তো আমি দেখা পাম সো আই উইল অলসো গিভ ইউ এ টুৰ গুৱাহাটীৰ ভিতৰেদি আমি জালুকবাৰীদি সোমাম গুৱাহাটীৰ ভিতৰত তেতিয়া আপুনি গম পাবই দেখিবই সো keep stay with me in this journey আৰু সবকে বিহুৰ শুভেচ্ছা দিলো এই ভিডিওটো ওলাওতে সাকে মই পোস্ট কৰিম তেতিয়ালৈকে সাকে বিহু শেষ হ'ব কিন্তু হলো I hope you had a good বিহু তেতিয়ালৈকে আৰু যদি তাৰ আগতে দি দিও তেনে হলে হ্যাপি বিহু মোৰ ফালৰ পৰা বিহুৰ হিয়া ভৰা উলক যাচিছো সবকে সকলোৱে যেন ভোগালী বিহুটো বৰ ধুনিয়াকে উদযাপন কৰিব পাৰে সকলোৰে যাতে প্ৰাৰ্থনাবোৰ ভগৱানে শুনে আৰু সবৰে ভাল হয় এটো বিহুত মানুহৰ অভাৱ নাথাকে কোনো ট্ৰেডিশনালি কোনো ধৰণৰ অভাৱ নাথাকে এই ভোগালী বিহুৰ সময়ত বা মাঘ বিহুৰ সময়ত এনেকৈ যাতে মানুহৰ গোটেই বছৰটো যাওক কাৰো যাতে একো অভাৱ নাথাকক সবৰে যাতে ভাল হওক তাৰে আশা কৰি এটো স্টাৰ্ট কৰোৱা হওক ওকে সো কি চলি আছে এতিয়া অকমান কথা পাতো ৰিগাৰ্ডিং নিউজৰ কি চলি আছে নিউজত বৰ্তমান ভোগালী বিহুটো চলি আছে ঠায়ে আপোনাৰ মানুহৰ বিভিন্ন ধৰণত মানুহে ভোগালী বিহু পাতিছে সবে কোনোবাই মেজি বনাইছে মেজি বনোৱা নানা ধৰণৰ মেজি বনাইছে ভেলাঘৰ বনাইছে যত ৰাতি আজি সকলোৱে মিলি ফেলে ৰাতিৰ আহাৰ গ্ৰহণ কৰিব সবে এটা কালচাৰেল এটা এছিমিলেশন হ'ব এটা কালচাৰেলি মানে ফূৰ্তি কৰিব বৰ ধুনিয়া পৰিবেশ এটা ইটস ভেৰি নাইস আৰু this makes that part of the bihu makes it so beautiful মানুহে যাব নানান ধৰণৰ থলুৱা অসমীয়া খাদ্য মানুহৰ ঘৰত মানুহে নিজে বনাব এনেটো সাধাৰণতে নৰমাল আজিকালিতো প্ৰত্যেকটো সিজনতে কিনিব পায় কিন্তু হলো মানুহে ঘৰত নিজে বনায় আৰু বনাব নোৱাৰিলেও মানুহে কিনি আনিব এটো সময়ত কিনি আনিব মানে ঘৰত সকলোৰে থাকে পিঠা হওক নাৰিকলৰ লাড্ডু হওক বা লাড়ু বা লাড্ডু বা আপোনাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ
নন ভেজ আইটেমছ বহুত চলে এইটো সময়ত ধানৰো বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ ধানৰ এয়া থাকে চিৰা দৈ থাকিব তাৰ লগতে আপোনাৰ কোমল চাউল থাকিব এইবোৰ থাকিব so বৰ ধুনীয়া পৰিৱেশ I hope everybody has a great ভোগালী বিহু আৰু গুৱাহাটীটো মানুহে কম বেছিকৈ যিমান পাৰে এনেকৈ নিজৰ বিহু উদযাপন কৰিব যোনখিনি মানুহ গুৱাহাটীটো আছে সো আজিকালি টেম্পৰেৰী মই লাষ্ট ভিডিঅ'টোতো কৈছিলোঁৱে টেম্পৰেৰী কি বুলি কয় টেম্পৰেৰী আপোনাৰ যে এয়া থাকে মেজি এইবোৰ গুৱাহাটীত কৰবা জাগাত বিক্ৰী কৰিবলৈ লৈছে তো তাৰো মানুহ কিছুমানে কিনি আছে বিৰাট ভিৰ লাগি আছিলে তাতে আজি এইফালে মই এবাৰ গৈছিলোঁ এইফালে তেতিয়া সো এয়া বিহু চলি আছে লগতে বন্ধ প্ৰায়ভাগৰে জালুকবাৰীত আছোঁ বৰ্তমান জালুকবাৰীত আজি বহুত ট্ৰেফিক বিকজ জালুকবাৰী ইজ দ্য পইণ্ট য'ৰ পৰা লোৱাৰ আছামৰ কাৰণে গুৱাহাটীৰ ফালৰ পৰা লোৱাৰ আছামলৈ যোৱা দিছ ইজ দ্য চেণ্টাৰ পইণ্ট তো ইয়াৰ পৰা যায় সো আজি অবভিয়াছ কথা ট্ৰেফিক লাগিবই আৰু বহুত মানুহে গুৱাহাটীত কাম কৰে আজি বন্ধ নাছিলে উৰুকাত বন্ধ নাথাকে কাৰোৱে বন্ধ নাথাকে তো বন্ধ নথকাৰ কাৰণে আজি চাকৰি কৰি পেলাই গধূলিলৈকে যাব বা আজি কোনোবা হাফ ডে লৈ ওলাই গৈছে চবৰে নিজৰ কিন্তু ঘৰলৈকে যেনেকৈ হ'লেও যাব বাছত দেখিবলৈ পোৱা যায় সাধাৰণতে বাছত ভিৰ হৈ যায় থিয় হৈ হ'লেও যায় মানুহ ৰাতি জেগা হৈ পেলাও কিমান এটা ভাল লাগে মানুহৰ যেতিয়া ঘৰত ৰাতিপুৱা মানুহ আহি পাব কিমান ভাল পৰিৱেশ এটা তাকে ভাবিলোঁ অকণমান এইটো আপোনাৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰোঁ তো বিহু আছে আৰু লগতে ইণ্ডিয়াত নিউজত কি চলি আছে ইণ্ডিয়াত চলি আছে আপোনাৰ জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰত টানেল এটা নতুনকৈ জে মোৰ টানেল বুলি পেলাই টানেল এটা এয়া হৈছে অনাৰেবল প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হেজ ইনগ্ৰেটেড দ্য টানেল টুডে আই থিংক আজি কৰিছে চাগে আৰু ইট ইজ বিউটিফুল টানেল জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰটো কিমান ধুনীয়া কাকো ক'বই নালাগে চবে জানেই তো জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰত আজি এই টানেলটো এয়া কৰিলে তাৰ উপৰি আপোনাৰ আৰু ইলেকশ্যনো আহি আছে দিল্লীত মই লাষ্ট টাইম কৈছোঁ দিল্লী ইলেকশ্যনটো আমি ফ'ল' কৰিম ভালদৰে আমি কথা পাতিম দিল্লী ইলেকশ্যনো চলিছে মষ্ট প্ৰবেবলি ফেব্ৰুৱাৰীৰ 5 নে 10 তাৰিখে আছে তো সেই নিউজটো ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ আছে বিকজ ইলেকশ্যনছ আৰ অলৱেজ ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু স্পেচিয়েলি নেশ্যনেল কেপিটেলত যেতিয়া হয় ইট ইজ অলৱেজ ইম্পৰ্টেণ্ট আচ্ছা তাৰপাছত অকণমান স্পৰ্টছৰ নিউজত আহোঁ ক্ৰিকেটত অকণমান ইণ্ডিয়ান ক্ৰিকেটত অকণমান এয়া চলি আছে কণ্ট্ৰভাৰ্চি বুলিয়ে ক'ব পাৰি কণ্ট্ৰভাৰ্চিও নহয় একজেক্টলি অকণমান ধৰক আপোনাৰ কি বুলি ক'ম অকণমান হলচল চলি আছে লাইক ৰিগাৰ্ডিং কেপ্টেঞ্চি বা কোন প্লেয়াৰ্ছ ফিট হয় কোন প্লেয়াৰ্ছ ফিট নহয় আফটাৰ দ্য বৰ্ডাৰ গাভাস্কাৰ ট্ৰফিৰ পিছত অকণমান হিউজ ক্ৰিটিচিজমৰ ফেচ কৰিবলগীয়া হৈছে ইণ্ডিয়ান ক্ৰিকেট টীমে গৌতম গম্ভীৰেও ইণ্ডিয়ান ক্ৰিকেট টীমৰ কোচ তেখেতৰ বহুত ক্ৰিটিচিজম পাইছে আৰু উইচ ৱাজ আই থিংক ৰাইটফুল যিহেতু পাৰফৰ্মেঞ্চ ইণ্ডিয়াৰ ইমান ভাল নাছিল আৰু এতিয়া ইংলেণ্ড ট'ৰ আহি আছে চ' এতিয়া অকণমান কাইণ্ড অফ মেণ্ডেটৰী কৰি দিয়াৰ নিচিনাই কৰিছে যে এই মেণ্ডেটৰীয়ে কৰি দিছে যে এয়া আপোনাৰ হোম কাণ্ট্ৰি ক্ৰিকেট খেলিব লাগিব চব ক্ৰিকেটাৰ্ছে ইভেন বিৰাট কোহলি আই থিংক কাণ্ট্ৰি ক্ৰিকেট খেলাৰ নেক্সট মেটচখনৰ ফিক্সো হৈয়ে গ'ল বিৰাট কোহলি নেক্সট কাণ্ট্ৰি মেটচখন খেলিব বিৰাট দৰকাৰী হয় কাণ্ট্ৰি ক্ৰিকেট খেলা কাণ্ট্ৰি ক্ৰিকেটৰ পৰাই আপোনাৰ পলিচিং হয় দ্য ডায়মণ্ড ইজ অলৱেজ দেয়াৰ বাট ডায়মণ্ডটো পলিচ নকৰালৈকে হোৱাট ইজ দ্য পইণ্ট অফ দ্য ডায়মণ্ড ভেৰি ক্লিছে এক্সাম্পল বাট আই থিংক ইট ইজ এন এপ্ট এক্সাম্পল এতিয়া আমি জালুকবাৰী দি গুৱাহাটী সোমাইছোৱেই আৰু চ' লগতে আপোনালোকে গুৱাহাটীও চাওক কেনেকুৱা লাগে এইখিনি জেগাত জালুকবাৰী ব্ৰিজ ফ্লাইঅভাৰ তলত ট্ৰেফিকটো লাগি আছে বিকজ অবভিয়াছলি মই যেনেকৈ কৈছিলোঁ বাছত উঠিবলৈ অহা মানুহ মেক্সিমাম তো এইখিনি ট্ৰেফিক অকণমান থাকিবই তাৰপাছত ইণ্ডিয়ান ক্ৰিকেট টীমৰ কথা পাতি আছিলোঁ ইণ্ডিয়ান ক্ৰিকেট টীমৰ জসপ্ৰীত বুমৰা চেম্পিয়নছ ট্ৰফি আহি আছে চেম্পিয়নছ ট্ৰফিৰ কথা পাতিব আছিলে আমি চেম্পিয়নছ ট্ৰফিত বিৰাট ইম্পৰ্টেণ্ট চেম্পিয়নছ ট্ৰফিৰ ফাৰ্ষ্ট মেটচ ইণ্ডিয়াৰ বাংলাদেশৰ লগত আছে ডুবাইত হ'ব খেলাখন বিকজ ইণ্ডিয়া ইজ নট ভিজিটিং পাকিস্তান
তাৰ কাৰণে তাতে জসপ্ৰীত বুমৰাই most probably first match গিখন মানে লিগ ম্যাচ গিখন খেলিব নোৱাৰিব কাৰণ he is having some back issues তেখেতৰ back এটা surgery হৈছিলে তো তাকো নিউজিলেণ্ডৰ ডক্টৰ ডক্টৰে কৰিছিলে he is again visiting the doctor so I think Jasprit Bumrah won't be playing অকমান প্ৰথম গিখন পিছত obviously ইন্ডিয়া যদি লিগত এডভান্স কৰে তো ইন্ডিয়া obviously পাই যাব Jasprit Bumrah পাই যাব খেলিবলৈ আৰু Jasprit Bumrah লাগিব দিয়কচোন he is a very good bowler the best in the world probably at that time Mohammad Shami is coming back the Mohammad Shami we all know what kind of a bowler world cup ot tekhete jenuka bowling korisile I felt bad India losing the world cup for him mane he gave a lot of he did a good very good bowling and obviously other players as well Rohit Sharma even played he really wanted the world cup but noirile jien hok baru hetu to amar Indians or duk thakiye sabo Indians or duk holop to kiman ase cricketak loi phale we all know we all see that in internet also reels or memes or through the bostu kiman porilakhito hoi thake je na hok to hetu ase chali ase tar bisor Indian team etia lage team to decide hua nai niki aru logote both important and very proud moment for us Debojit Hoikia jun Okham cricketer eta homat eya asile secretary asile তেখেত তাৰপিছত BCCI আৰু BCCI আছিলে তেখেত বৰ্তমান he is recently appointed as the secretary to BCCI to তেখেত he is the is a big post he post to আগতে জয় সাহৰ আছিলে জয় সাহৰ post এটা তেখেতে পাব as an SMEs person and hopefully cricket is in good hands cricket is really in good hands hopefully cricket will do really good under Debojit Hoikia's leadership আৰু জয়সা as we all know he went to the ICC তেখেত এতিয়া ICC আছে ICC chairman secretary মানে the top position আৰু তেখেত তাতে আছে I don't know the exact position spare me that please আৰু it's a great news son of Assam অসমৰ সন্তান তেখেত এতিয়া BCCI head কৰিব great news for Assamese people great news for cricket and cricket lovers from Assam and all throughout India as well so yeah so logote champions trophy etia bahut dia hoy ase tar logote England toru ahi ase Indiar aru tar logote apunar ahi ase IPL so cricket bahut cricket ahi ase etia amar season cricketer start hoy goisile etia cricket season full peak ot ase aru etia cricketer season to so yeah cricket is going to be very interesting tar logote aru এখানে জায়গাত অলপ ট্রাফিক হৈ আছে এফালে আপুনি এফালে আহা ট্রাফিকটো চাওক অপোজিটৰ পৰা আহি থকা ট্রাফিকটো চাওক অপোজিটৰ পৰা ট্রাফিক এভৰি দিস all these vehicles are going out of Guwahati exiting Guwahati এতিয়া હવે বিহু বুলি ফলে বিহু is such a big emotion নিজৰ মানুহে কষ্ট হয় ইমান ট্রাফিকত ফাসি ওলাই আহা it's a difficult thing obviously but people will go somehow or the other ar bihu hokolwe nijor family logot nijor friends or logot nijor osor suburiar logot ekeloge mili rati phos khabo ba bibhinno dhoroner byanjon bilak khabo kiman eta dhuniya feeling so yeah bihu is such a nostalgic and such a emotional thing very close to my heart again yeah you can see the traffic etu rasta khali aru hetu rasta pura bharti chalo tar pasot aru global news or okoman kotha patu global news ot ki chali ase global news ot Trump ase Trump e Greenland kinia etu kotha chaliye ase Trump e Greenland kinibo he wants to buy Greenland aru kunba ta bankor ne kunba ta CEO etai I have read this in the internet obviously newspaper kobat porisu mane newspaper digital portal on the Greenlander valuation something between 12
বিলিয়ন US ডলাৰ্ছৰ পৰা 70 বিলিয়ন US ডলাৰ্ছৰ ভিতৰত বুলি ধৰিছে তো মোটামুটি 50 বিলিয়ন ডলাৰ্ছ বুলি ধৰি লওক Trump wants to buy it for military obviously for military militarily this location is very important and that's why he wants to buy it head data চলি আছে লগতে Donald Trump has also issued that তেখেতে কৈছে যে তেখেত প্ৰেসিডেন্ট হোৱাৰ আগতে হামাসে যাতে সব গুটে গিজন হোস্টেজক যাতে এৰি দিয়ে he has warned this otherwise there is going to be a lot of problem for Hamas তেখেতে কৈছে এনেকে Donald Trump to statement is I read this again in news please fact check আমি fact checking কিমান important আমি জানোই তাৰ পিছত আৰু টেকৰ কথা পাতো অকমান technology আপোনালোকে ট্ৰিভিয়া দিওঁ technology this LED light no LED light to আমি ইমান ইজিলি আজিকালি ইউজ কৰো LED light to আজিকালি দিৱালি তো মানুহে LED light ইউজ কৰে LED light is not that easy to make মানে ইমান সহজ নাছিলে LED to আৰু LED সহজ নাছিলে মানে কিয় লাইটৰ আমি কথা জানো না লাইটৰ প্ৰাইমাৰী কালাৰ্স থাকে সেকেন্ডাৰী কালাৰ্স থাকে তো red RGB থাকে যে red green blue তো প্ৰাইমাৰী কালাৰ্সৰ এই LED লাইট গিটা প্ৰথম ইমান মানে বনাব পৰা নাছিলে আৰু এটা মানে আই থিংক ব্লু কালাৰ LED লাইট টু ক্ৰিয়েট কৰিব পৰা নাছিলে ৰেড আৰু গ্ৰীন টু প্ৰডিউস হৈ গৈছিল কিন্তু ব্লু টু প্ৰডিউস হোৱা নাছিলে আই এম নট শিওৰ এবাউট ইট বাট ট্ৰিভিয়া ইজ লাইক দ্যাট তো তাৰে কোনবা এটা লাইট বনাব পৰা নাছিলে আৰু হেতু লাইট বনাওতে বহুত সাধাৰণ ফাইনালি ওয়ান জাপানিজ সায়েন্টিস্ট তেখেতে এই লাইটটো ইনভেন্ট কৰিলে আৰু তাৰ পিছত এন্টায়াৰ LED স্পেক্ট্ৰাম কুড বি বিল্ড আৰু আমাৰ ফিজিক্যালি টিভি সিভি যোনবিলাক আহিলে which is all these are because of that because যেতিয়া লাগে এই তিনটা প্ৰাইমাৰী কালাৰ্স আপুনি ক্ৰিয়েট কৰিব নোৱাৰে আপুনি বেলেগ কালাৰ্স ক্ৰিয়েট কৰিব নোৱাৰে সো এই তিনটা প্ৰাইমাৰী কালাৰ্স ক্ৰিয়েট কৰাটো was the difficult task and one Japanese guy he did it so we all owe him that for lights and our modern day amar jiman kheni amar ya hoy hetu karone aro okay let's now talk about this generation or kotha patim boli je koisilo generation Gen Z boli koy Z mane Z American pronunciation of Z to Z boli koy to Gen Z tenake ahise Gen Z nam to generation Z তাৰ পিছত লাইছে জেনাৰেশন আলফা আৰু তাৰ পিছত 2025 ৰ পৰা এবাৰ স্টাৰ্ট হৈছে জেনাৰেশন বিটা আন্ডাৰত জন্ম হোৱা ফাৰ্স্ট চাইল্ড ইজ ফ্ৰম নৰ্থ ইষ্ট মিজোৰামৰ এটা লৰা আই থিংক হি ইজ দ্য ফাৰ্স্ট জেন বিটা কিড তো জেন জি আছে তাৰ আগত মিলেনিয়ালছ আছে তো জেন জি কালচাৰ ইজ এ বিট ডিফাৰেন্ট কালচাৰ জেন জিত কি হৈছে মানে I always feel that iman criticism kora eko point nai because I think all generations are always looked down upon the next generation jeneke millennials we are millennials amar lifestyle ba amar junto way of living is different will obviously be different from our parents amar ma deuta hotor generation or pra aru amar younger generation or blogot difference thakibo to a difference to thakiboy you cannot change that and that's why ami he difference feel koru itia mane internet ot bahut beshi etu kotha bata hoy Gen Z je basically they do not work boli phale ba they are very opinionated etu mane opinionated true problem e hoy gise phalar pa hetor karone because they are very opinionated people don't like them mane but all my Gen Z friends and my brothers and sisters let me tell you that not only your generation all generations who has been opinionated has always been hated by others so don't shy around it's all right your opinions matter your opinions actually matter you are the future now and because you are young we are also millennials are also young but in the mid 25s and 30s within the 25s and 30s but you are at the peak of your youth so
you have to utilize, and you have to also take responsibilities more, take more accountability and all. So Gen Z সেইবোৰ কাম আছে। Gen Z লৈ পেলাই অকণমান মানুহৰ বলে যে they are not very weak, they do not work। তেখেতে যোনবিলাক Gen Z সিহঁতে যোনবিলাক কাম ভাল পায় মানে সেইবিলাক সিহঁতে কাম সিহঁতৰ কাৰণে পইচাটোৱে চবতছে বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় ফৰ jobs and all, jobsৰ কাৰণে job satisfaction, mental health, they want to talk about these issues, which is fine. This should have been talked 30 years 40 years earlier, but কথা নাবাদিলে, and now when they are talking about these things, people are not liking it. We should not, আমি ইমানো মানে arrogant হ'ব নালাগে যে we are only right. That is the most wrong thing in the world, that if you think that you are always right or you are perfect, that is the worst thing you can say or worst thing you can believe. এটো নিচিনা বেয়া কথা একো নাই যে আপুনি যদি ভাবে যে you are the best. Nobody is the best, nobody is perfect. So yeah, cut them some slack arrow. So yeah, so Gen Z ase then also let's talk about something, one trending topic বহুত বেছি চলি আছে pan India, তো L&T বুলি এটা কোম্পানী আছে, Larsen and Toubro, তাৰে চেয়াৰপাৰ্চন জানে তেখেতে ক'লে যে Indians need to work a lot, 90-hour work weekৰ কথা কোৱা হৈছে। 90-hour work week মানে এটলিষ্ট আপোনালোকে কেলকুলেট কৰিব পাৰে, বহুত বেছি। 7 দিনত আপুনি ডিভাইড 90 by 7, so 90 by 7 আপোনালোকে যদি ডিভাইড কৰে, দেন ইউ উইল নো যে কিমান সময় কাম কৰিবলৈ কৈছে। So yeah, so there is a lot of criticism যে ইমান কাম কিয় কৰিব লাগে। memes are full, internet is full of memes on that, the 90 eto even Narayan Murthy, the CEO of Infosys, tekheteo enukai koisile longer worker hours so that we don't work. But again, the society is divided, society is very divided. Most people who are from the working class do not support this. Obviously working class hoke kyo iman beshi kaam koribo lage boli koise. Then again, the junbilak from the higher class people say that we already do, like Anupam Mittal, shadi.com or junjon owner, Shark Tank or judge hoy mane shark hoy, to tekhete eya korise, তেখেতেও কৈছে যে আমি কাম কৰোঁ। দেন ৰাধিকা গুপ্তা বুলি এগৰাকী আছে, এডেলভিছ টকিঅ'ৰ CEO হৈ থাকে, তেখেতো শাৰ্ক টেংকত লাষ্ট ছিজনটোত আছিলে। তেখেতেও কৈছে যে she used to work 100 hours week, 100 ঘণ্টা কাম কৰিব লাগে। she used to cry in the toilet, she used to go to the washroom and cry. so তেখেতৰ এনেকুৱাও দিন গৈছে। so they divided. Anupam Mittal is kind of supporting sarcastically, কিন্তু supporting যেন লাগিছে মোৰ যোনখিনি মই পঢ়িছোঁ সেইটো বস্তু। So world is divided. My personal opinion is work is not everything. So mane you have to get a life also, like Nvidia logot hoise, and money is also not like everything. That's why I talked about Gen Z today. Gen Z is it was so sorted as compared to millennials. Payment is important, salary is important, but not as important as your mental health. Mane yes, because you have to be happy also. আপনি কিমান দিন কাম কৰিব, আপনি 2 বছৰ 3 বছৰ যদি straight যদি আপনি যদি 90-hour week কৰে, just imagine, you will go mad, you will be robots. And one big problem is also that the salary is not very high of these workers. আমাৰ ইয়াতে entry level job কিমান হয়, MBA এজনৰ বা engineer এজনৰ average যদি চাওঁ, it is around 20 to 30,000, maybe less. Average কৈ আছো, Indian average. So ইমান কম পইচা ইমান এক্সপেক্ট কৰিব নোৱাৰে কাম কৰা, তাৰ ডাবল পইচা দিলেও ইমান আৱাৰ্ছ ৱৰ্ক কৰাটো বহুত ইজ নট এ গুড থিং টু আস্ক, আৰু ইমান ইটছ টু মাচ টু আস্ক। ইউ হেভ টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড সাম থিংছ যে দিছ ইজ এ বিট মানে কি ক'ম, লাগাতছে বেছি হৈ যায়, ইউ আৰ আস্কিং ফৰ টু মাচ। চ'
you have to spare some time to the people মানুহে employees এ কাম কৰি আছে employees আপুনি কাম কৰিবলৈ দিব কিন্তু এনেকুৱাকে নহয় যে employees আপুনি এয়া কৰিব and you are not also raising the salaries raise the salaries even if you raise the salaries even if still somebody don't want to do because let me give you an example Nvidia ৰ কথা পাতি আছিল যে Nvidia এটা আমেৰিকান ষ্টক Nvidia ইমানে ৰাইজ কৰিলে কোম্পানীটো all the মানে তাৰে যিমান মানুহে কাম কৰিছিল প্ৰায় ভাগ মানুহে overnight হিহঁতৰ পইচা বা নেটৱৰ্ক 3 times বা 4 times হৈ গৈছে বা ডাবল হৈ গৈছে at least ধৰক বহুত পইচা আইছে আৰু don't go by the figures I don't know the figures exactly but বহুত পইচা বাঢ়ি গৈছে কিন্তু এতিয়া তেখেত হিহঁতে কমপ্লেইন কৰিছে যে আমাৰ পইচাটো আছে ইমান কিন্তু আমি এতিয়া পইচাটো খৰচ কৰিবলৈ সময় পোৱা নাই we are not able to earn we are not able to enjoy the money we have earned so what is the point then you will die one day people will die and what will you do with that money after you die you can leave it to your future generations you should always live for the future generations but not at the cost of you living a life like a donkey right that's my opinion yeah so we have to understand things like that so yeah and I believe more at a simple funda ta ase life working more is not directly proportional to doing good work quality work I think quality is most important apuni ke ghonta kam korise that doesn't matter Anupam Mittal etu kotha koise episode and my thing is this opinion is directly related to physics or eta power concept ase power concept hoise power is equals to work done divided by time that means work done is directly proportional to power and time is inversely proportional to power ta mane hol je apunar work done kiman apuni kiman homayot kiman kam koribo parise hetur upor depend kore apunar power to apuni jodi eta kam eta korote bahut homoy loise tetia hole apunar power to kom hoi jabo you are less powerful person or less efficient power in this sense thorok efficiency ba apuni kiman smart ba apuni kiman intelligent ba apunar kiman productivity ase ani bahut time loi fele eta horu kam korise ba dangor kame korise kintu bahut time loise then your power is less so full a good job is something job mane bhal kam eta korise apuni moi tetia accept koribo pari when apuni kam tu bhalke korise work done is also good but also in a good amount of time na bhal homoyot apuni korise apuni odorkari bahut khini homoy waste kora nai so that is my opinion and take on this 90-hour work week but again this is just my opinion aro ekhet hokol jonkhon manu koise like Narayan Murthy and these all people these are very successful people these are very very successful people ekhet hokole India economy bahut beshi contribute kore aru ekhet hokol they are actually real good industrialist and businessmen from India which we are very proud of we are very proud of them and tekhet hokole jodi koise then I know they will have a good justification for that and all but yeah my opinion is a little bit I do not agree a lot but I still it's not like that I don't agree at all with them we need to grow as a country amar country develop koribo karone ami kam koribo lagibo ami efficiency anibo lagibo quality kam koribo lagibo quality work is the most important I think quality work is very important yeah philosophy kotha koman pato aji what is philosophy and philosophy more adoki mane I am obviously not an expert in philosophy and I am also not the right person to talk about philosophy so this is not I am not teaching you anything but apnala eko knowledge share koribo bisara nai this is just what I have read about philosophy moi ekhine share koribo bisarisu so philosophy is a I think way of life so philosophy again divided into two parts ekdam mainly ta hoise to Indian philosophy and there is the again the Western philosophy Indian philosophy apunar kebatao bhag ase jeneke dhorok philosophic অসমীয়া আৰু হিন্দীত দৰ্শন বা দৰ্শন বুলি কয় তো তাৰে এটা হৈছে
চাৰবাগ বুলি এটা ফিলচফি আছে চাৰবাগ ফিলচফি আছে দেন বুদ্ধিষ্ট ফিলচফি আছে বুদ্ধিজিম য'ৰ পৰা ফৰ্ম হৈছিলে দেন জৈনিজম আছে তাৰপিছত আমাৰ আছে আকৌ যোনটো শংকৰাচাৰ্যৰ পৰা যোনটো ফিলচফি আহিলে ডেট ইজ তাৰ পৰা আহিলে বেদান্ত ফিলচফি বেদান্ত দৰ্শন বুলি কয় বেদান্ত ফিলচফিটোৰ পৰাই বেচিকেলি তাতে হিন্দুইজিমৰ বহুতখিনি তাৰ পৰা লোৱা হয় বা হিন্দুইজিম ইজ বেচিকেলি বেদান্ত ফিলচফি চ' ডোন্ট মানে this is what I know don't since I'm talking about religion I don't want to be very very sure about everything and all those things as I said already nobody is perfect so if there is something wrong then let me know so Vedanta philosophy ase then tasot advait aru dvait ase duality and non duality philosophy then there is this western philosophy ase western philosophy kisuman masters ase like I really am a fan of this person from western philosophy ba philosophy mane ki aro he is almost in every field Aristotle lor moi birat dangor fan this person Aristotle he has almost written or spoken he has basically spoken about almost all the fields of academics and all zoology kotha dekhate koise communication or dekhate kotha koise science or dekhate both or beleg sector dekhator mentions comments and observations and so Aristotle is there so these four people are there sarijon manu ase western philosophy which I am very influenced aru baki to both ase aru ekjon one ancient western philosophy tar new western philosophy ase kotha pati asu these four people Socrates Plato Aristotle aru Alexander these people are very important of western philosophy then tabisot aru bahut manu ase jen german philosophy ase kisman Friedrich Nietzsche then and there are so many more bahut manu ase who have done then Galileo philosophy ase then aru bahut ase then Indian philosophy dako apunar tare philosophy within philosophy ase then like there is Chanakya philosophy eta ase so everything is at the end philosophy only philosophy nohwa ke eko bostu you cannot have faith or believe in anything without philosophy so yes then philosophy kisuman concepts ase then like Indian philosophy kisuman concepts ase jumla hol dhorok karma ase tar bisot mrityu ase tar bisot apunar rebirth mane punor janam hetur concept ase kisuman school of philosophy nai India jeneke charbag do not believe in all those things charbag believe that apuni dunia ahile you will apuni duniar pa gusi gol that's it then ako amar Vedant philosophy Vedanta darshanot ase je amar life is a cycle so we take birth we die then we go into rebirth karma thake karmar apunar phol thake jeno karmar concept ase je apuni jenuka kore tenuka apunar phol pabo kisumane koi apuni next life ot pabo kisumane ako koi je this life only you will get it but in a different way you will not even know it but rebirth hoy kisuman philosophy dada ase je rebirth as a different animal next time so here ase ako western philosophy ebilak okman kom ase tate ako beleg concepts kisuman ase enke determinism or concept ase the determinism or concept is that you cannot do anything in this world mane nothing is in your control jai bajrangbali nothing is in your control everything is pre-decided so you have no control over anything then there is another concept in philosophy western philosophy to asile I forgot the name of the concept but to basically hoy je apuni jimane chesta nokorok kiyo dunia khonot apuni jimane chesta nokorok kiyo belegor bhal koribole anor bhal koribo apuni ketia anor bhal koriboi nware you are not designed by the philosophy like that so there is philosophy like that also so philosophical conflicts so bahut thake again
ষ্টাৰ্টিঙতো কৈছিলোঁ এণ্ডিঙতো কওঁ আকৌ যে I am not the right person to listen to when it comes to philosophy. There are a lot of people expert on this field and to philosophy কথা আগৰো ডিসকাস কৰিম পিছত কেতিয়াবা মোৰ বিৰাট লিমিটেড নলেজ philosophy আৰু এটা বস্তুৰ কথা ডিসকাস কৰো poetry মোৰ one of my very favorite things poetry কথা আগতেও পাতিছো চাগে এদিন মই কৈছো চাগে নাই কোৱা যদি আকৌ এবাৰ কৈ দিওঁ মোৰ এটা বিৰাট ভাল কনসেপ্ট হলে ইউনিভাৰ্সিটি অফ মিচিগানত এটা পোষ্ট আছিল পোষ্টৰ নাম আছিল poet in residence এখন ইউনিভাৰ্সিটিয়ে এটা পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিছে পোষ্টৰ নাম হৈছে poet in residence মানে ৰেসিডেন্সত থকা পয়েট গৰাকী তো কিমান ধুনিয়া এটা কনসেপ্ট যে ইউনিভাৰ্সিটিৰ ক্যাম্পাসত এটা এজন পয়েট থাকিব পয়েটজনক মানে এটা জায়গা দিয়া হয় যে আপুনি ইয়াতে থাকক ইয়াতে পোয়েট্ৰি কৰক আপোনাৰ অলসো হি ইজ অলসো তেখেতে ষ্টুডেন্টছৰ লগত ইন্টাৰেক্ট কৰে ক্লাছ কৰে মেবি এয়া কৰে তো ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্ট এগৰাকী পয়েট আছিল ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্ট শুনিছে বহুতে ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্টৰ নাম তেখেতৰ নাম নহনিলেও আপোনালোকে বহুতে এটা কথাটো শুনিছে 100% শিওৰ মাইলছ টু গো বিফৰ আই স্লিপ এণ্ড মাইলছ টু গো বিফৰ আই স্লিপ এইটো ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্টৰে এটা কবিতাটোৰ নাম আছিল পয়েমটোৰ নাম আছিল ষ্টপিং বাই দ্য উডছ অন এ স্নোই ইভিনিং বুলি ফেলে এটা পয়েম আছে ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্টৰ whose woods these are I think I know his house is in the village too enage point eta asile tate line hoise last line gita hoise and miles to go before I sleep মই শুনিছো যে এনে ইন্টাৰভিউ or something with কাৰবা ইন্টাৰভিউত মই পাইছে নাকি পণ্ডিত নেহৰুৰ যোনখন ডেস্ক আছিলে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈ থাকোতে তেখেতে যোনখন ডেস্ক আছিলে সেই ডেস্কখনত তেখেতৰ এই লাইনটো মানে লিখি থৈ দিয়া আছিলে যে ডেস্ক গ্লাছৰ ডেস্ক থাকে যে ডক্টৰ বিলাকৰ থাকে নিচিনাকে তাৰ তলত সময় আছিলে যে মাইলছ টু গো বিফৰ আই স্লিপ এণ্ড মাইলছ টু গো বিফৰ আই স্লিপ মানে কবিতাটো লিখা আছিলে আৰু এটা ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্টৰ বিৰাট ধুনীয়া কবিতা আছে মোৰ ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্টৰ সেইটো কবিতা বেছি ভাল লাগে দেন দিছ ওৱান সেই কবিতাটোৰ নাম হৈছে দ্য ৰোড নট টেকেন hey poem asile two roads diverged in the woods but I took the one less traveled by and that has made all the difference eta kobita hoy it's about the road not taken the kobita tor title to hoise the road not taken the poem tor title to hoise the road not taken but the entirely poem is about the road taken in life it's basically about ami kinukwa ke ami jibanot eta rasta lou aru he rasta to loar pisot ei rasta tor pra an eta rasta hoy ৰাস্তাটো পোৱাৰ পিছত আৰু দুটা ৰাস্তা ওলাই আকৌ তাৰ পৰা আমি এটা লওঁ তাৰ পৰা আকৌ এটা লওঁ সো আমি ভাবো যে আমি কেতিয়াবা আকৌ ঘূৰি আহিম এটো বনিলে বাট ইট ইজ ইম্পসিবল টু ৰিটাৰ্ণ বেক টু সামথিং তো আপোনাৰ আমাৰ লাইফৰ জাৰ্নিটো তেনেকৈ হৈ যায় সো ওয়ান অফ মাই ফেভাৰিট poet ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্ট তেখেতৰ দুটা পয়েম বিৰাট পপুলাৰ আৰু হি ওয়াজ দ্য poet in residence in University of Michigan so in birat dhuniya concept so I wanted to share this thing with you we should also adopt this kind of concepts western pura bhal bostu bilak lobo lage beya bostu bilak eribo lage amar generally ulta tendency to ase kintu poet in residence দেখিছে এতিয়া আমি গুৱাহাটীটো অকমান আজি ট্ৰাফিক হেৰেঙা জেনেৰেলি ইমানমান সময়ত গুৱাহাটীত বহুত ট্ৰাফিক হয় আজি ট্ৰাফিক হেৰেঙা আৰু কালিলৈ ট্ৰাফিক নাইকিয়া হ'ব অলমোস্ট কালিলৈতো বিহু এতিয়া মানুহবিলাক অফিচৰ পৰা ওলাইছে যোন যাবলগীয়া আছে যোন ইয়াতে আছে তেখেতসকলৰ ঘৰৰ কাৰণে বজাৰ আহিব আজি আপুনি যদি যায় বেলতলা বজাৰ বা এনেকুৱা যোনবিলাক বজাৰ আছে বা ফেন্সি বজাৰৰ ফালে হওক বা পলন বজাৰৰ ফালে হওক ভিৰ লাগি আছে য'ত চব্জি পাচলি শাক পাচলি বা মাছ মাংস বিক্ৰী হয় সেইবিলাক জায়গাত বহুত বেছি ভিৰ লাগি আছে কাৰণ চবৰে আজি বজাৰ আছে মাছটো আৰু মানে ইটস লাইক এ ট্ৰেডিশন শীতল মাছ কোনে কিমান ডাঙৰ কিনিব পাৰে কিমান খাব পাৰে এয়া ইপেন পেপাৰৰ ফ্ৰন্ট পেজত আহা বস্তু মাছ সঁচাকৈ দ্যাট মাছ এছমিছ পিপল লাভ ফিছ তো ইয়েছ হয়ো বাৰু বিহুত মানুহে কাৰণ পুখুৰীত এতিয়া মাছবোৰ ডাঙৰ হৈছে তাৰ পুখুৰীৰ পৰা মাছবোৰ উলিওৱা হয় আৰু মাছ মাৰা হয় এই আপোনাৰ বিলত বা পুখুৰীত বা নদীত উভয় নদী খাদ্যৰ উভয় নদী হোৱা সময় বিৰাট ভাল লাগে